Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi şöyle bir durum var. Çekirdekle yakalandım, kötü oldu. Fakir uyuşturucusu. Neyse. Fakir uyuşturucusu. Bir de arkadaşlar hastalık var. 2 gün önce, yani ondan dolayı video atamıyorum. 2 gün önce pencere kenarında yapmışım. Böyle kapı falan da açık. Böyle ceyran vurmuş. Ondan sonra işte ses böyle oldu. Falan filan. Aslında kamu spotu yapabilirim bu sesle. Yani olursa. 2 gün, 2 gün önce. Ne bileyim, burayı tutunca sanki daha iyi oluyormuş gibi oluyor. 2 gün önce. Aynı oluyor ama ben yine de tutayım. Hoş oluyor. Şöyle yapalım. Şöyle daha hoş oluyor. 2 gün önce pencere kenarına yattım. Sonra kapı açıktı. Pişman. Pencere kenarı pişmanlıktır. Ben yattım, siz yatmayın. Ha, ama olmadı, ben biliyorum olmadı. Neyse. Öyle şimdi güzel bir dereceli oyun çıkartabilirsek ki ben işte bağımlılık yaptı demiştim. Ben daha önceden, yani daha önceden derken diğer oyunda solo oynadığım için bunlar kalmış. Şöyle yapalım. Büyüleri değiştirelim. Şuradaki büyülerimizi de değiştirelim. Evet. Umarım güzel bir oyun olur. Çinçanço'nu karşı takım almış. Ne oynayacak? Karşısında ne olduğu belli değil ya. Neyse. Ben şu an oynadığım karakterin ismini dahi böyle X, Erol gibi bir şeyle başlıyor. İsmini dahi okuyamıyorum. Bu da 3. 4. oynayışım falandır. He, normalde ben şey yapıyorum. Şimdi midin gelmesi uzun sürdüğü için üst mid yapıyorum dereceli oyunlarda. Sürekli de çekirdek düşüyor. Bu da bir bağımlılık. Üst mid yapıyorum. Genelde üst geliyor falan filan. Mid geldi. Bakalım nasıl fitleyeceğiz. Bence hoş fitleyeceğiz. Şimdi şampiyonlar gelsin bir de onları yorumlayalım. İşte karşıda Çinçençon var. Büyülerine bakarak ne oynayacağını az çok tahmin edebiliriz. Ya bağımlılık yapıyor ya. Fakir eroin diye boşuna demiyorlar. Evet, yüklenme ekranı geldi. Çinçençon reisimiz. Zaho reisimiz. Çarp almış. Ormana gönderelim onu. Hmm. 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 Güzel oyun. Bizde ne var? Hmm. Hayırlısı ya. Voley'e güveniyorum. Mid oynayamıyorum dedi. O zaman mid oynayamıyorsa üstü çok iyi oynuyordur. Girer girmez 3-0 yapıyormuş. Yani fitlemek anlamında. Öne geçmek anlamında değil. Şimdi genelde kostümlerde yani abi kusura bakmayın. Genelde kostümler iyi oynuyor. Yani bence. Çünkü neden? Tabi adam kendi parasıyla o kostümü almışsa. Yani bu sandık mandıktan çıkmadıysa anlamında söylüyorum. Mid'de ben niye kötü oynuyorum? Şimdi şöyle bir durum var. Ya minyona aşırı yükleniyorum. Yani minyon kaçırıyorum aşırı derecede ve sürekli hasar yiyorum. Ya da karşı rakibe, karşı şampiyona yükleniyorum. Daha fazla minyon kaçırıyorum. Yani minyon kesme sorunum var aslında, öyle söylemek gerekirse. Yalan değil. Şöyle tanışalım. Bak, ben bu şampiyonun şu hareketini seviyorum ya. Parçalanıyor böyle. Hey yavrum hey. Bir de patlıyor içinde böyle. Bir daha yapsana. Yapsana bir daha. Geğirdim. Yap bir daha. Hadi bir daha böyle. Hoşuma gidiyor. Allah hoşuma gidiyor. Niye hoşuma gidiyor bilmiyorum da.
böyle şeymiş gibi. Bu hani beden dışarıya çıkıyor, böyle ölümmüş gibi, ölüm kokusu var. Neyse ya, kesim yok da işte öyle. Bir de bunun ultisine basarken hareket ediyor mu onu bilmiyorum. Yani o derece şampiyona uzun. Şimdi bir de o öndeki 3 şampiyon olunca insanın morali öyle bir yükseliyor ki bilemezsiniz. Ondan dolayı şöyle bir iki tane vuralım. İlk hangi minyon alacağımızı şaşırmayalım. Çok güzel. Bak çok hoşuma gitti. Bunu da aldım. Bu da çok güzel. Bunu da aldım. Çok hoş oldu bence. Şimdi birbirimize herhangi bir dürtmede bulunmadık. Şuna bir tane vursam, bir de üzerine gelip bir daha vursam. Ulaştı. Birbirimizi dürttük. Tabi hasar takasında o öne çıktı birazcık da. Hadi be. Ya bakın, minyon kaçırma sorumsuzluğu ortaya çıktı. Abi şaka gibi. Hop, şöyle yapalım. Olmadı. Bu da olmadı. O adam beni dürtüyor sürekli ama. Şöyle. O onu yedi mi ya? Onu fark etmedim mi tam? Şöyle. Ana! Ben ne kadar hasar aldığımın farkında değilim. Adama odaklanmaktan ne kadar, yemin ediyorum, ne kadar hasar aldığımın hiç farkında değilim. Dedik işte mid olmayak dedik, üst takas dedik ya. Neyse. Ben minyon odaklandım. Adam 15 milyon kasmış. Ben 9 aldım, anlamıyorum ya. Ben niye mid oynayamıyorum? Ha, keseceğim. Keseceğim. Tabi keseceğim. Lan çıkart. Ya. Bize üzerine hoppa. Aslında tutuştur, evet, gerek yoktu. Ama ben yeni böyle mid oynadığım için falan filan lafını da kullanma diye bir tane arkadaştan şey geldi, uyarı geldi. Videoların kalitesi düşüyor dedi. Kullanmıyorum ondan dolayı. Yani kullanırken de aklımda hep oluyor. Şimdi benim minyona sığmam lazım. Aradaki minyon farkını kapatmam lazım. Ya gelsin. Allah'ım. O 3 milyonda 3'ün de benim olması lazım. Bu benim. Umarım bu da benim olacak. Benim olacaksın. Şöyle. Güzel. Minyonlara bence hoş dövdük. Hop, şöyle yapalım, kaçalım. Çünkü ciddi anlamda tırsıyorum şu anda. Hoppa. Güzel oturdu ha. Vallahi güzel oturdu. Üzerime gelme. Gelme üzerime. Ne oldu orada? Ne oldu ki? Ya ananı. Oğlum mana yok ya. Mana yok. Mana yok. Mana yok. Çık mana yok. Lan mana yok, çık. Oğlum çıkar mısın? Bak SS de veriyorum. Oğlum çıkar mısın? Şöyle. Ya oğlum çık ya. Çık hiç gereği yok.
Lan onu da kaçırdık. Hiç gerek yok. Bilmiyorum. Şimdi şöyle SS verelim. Genelde jungle oynadığım için fazla. Bu da benim adım. Hoppa. Ananı yanlışlıkla ultiye bastım. Geçmiyor ki, anasını satayım ya. Yanlışlıkla ultiye bastım. Ya R'ye basıp ultinin ne kadar attığını falan bakacaktım da yanlış oldu. Oğlum onu da kaçırdım. Çok iyi. Hasarımızı verdik. Şimdi bizde ne varmış? 23, 24. Adam o kadar lane'i boş bıraktı. Hala minyonun önünde ve ultimi yanlışlıkla kullandım. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Mükemmel ya. Şöyle lane'de daha fazla kalabilmek için pot alalım. Bu ulti, ulti. Ama var ya, bir şey değil mi? Benim Q sanki ulti gibi ha. Böyle hani uzaktan falan vuruyor. Hoş. Ne yaptık gördünüz mü? Hoppa. Aldım. Aldım. Boşuna da minyon boşuna da mana yedim ama aldım. Şimdi fazla yaklaşmadan hareketler çekmemiz lazım. Şart. Çok da güzel oldu. Hadi be, onda niye kaldın ki sen? Gelsene gelsene gelsene. Şöyle. Anam. Manam bitmiş. Oh oh. Çok fazla minyondan dayak yiyor ya. Tamam, biz de yiyoruz da. Oh. Dürttük. Güzel dürttük. Alamayacağız, onu biliyorum. Biliyorum. Onu da alamadık. Çok iyi ya. Mükemmel minyon kesiyoruz. Onu da alamadık. Çok iyiyiz ya. Tam bir no. Onu da kesin. Oh, mis mis. Görmeniz lazım neler yapıyorum. Oh, nasıl kestim ama. Mükemmel değil mi? Oh. Hadi be. Onu da alaydım. Abi aşağıda mı? Yok, değilmiş. Aa, ulti mesafesine böyle bakacağız. Tamam. Yalnız çok güzel. Çok güzel. Ne avradın ya? Ne avradın? Lan 2'de 2 olur mu? Çok iyi. Ohoho, iyi oynadık. Sanki iyi oynadık. Sanki iyi oynadık. Bana şimdi SS nerede diye soruyorlar. Haklılar. Yani. Haksız değiller. Yalnız benim bir ananı ya. Böyle bazen hesap edemiyorum. Kaçıyor. Bazen değil, çoğu zaman hesap edemiyorum. Hop, aldık. Çok güzel aldık. Bence çok hoş oldu. Bir de buraya. Oh, mis. Yalnız benim base dönmem gerekiyor. Evet, base dönmek zorundayım. Hayır hayır. Hayır, hiç gitme. Ben gidiyordum. 16 daha bekleyeceğim.
Şimdi Thresh büyü direnci çıkmaya başlamış. Benim hasarımdan dolayı da ben o kadar iyi oynayan bir mid değilim ki. Hiç aslında çıkmasına bile gerek yoktu. Zaho buralarda. Geldim. Geldim. Hadi keselim onu. Hadi. Hadi. Sal onu bana. Allah'ım salsana onu bana. Aslında oh, adam çok iyi oynadı. Adam oynadı, ben oynayamadım. Normal. Yani kendi adıma normal diyorum. Attım. Zoho'yu niye salmadı jungle, onu anlamadım. Üst sal dedim ama ben sana. Üst sal dedim. Bizim herif fitliyor. Şu an sıkıntılı şeyler oluyor. Geliyor. Yani karşımdaki mide bak, 74 milyon ya. Bu oyun alırsak güzel olacak da. Şuraya gelen mi? Şuraya gelen mi? Geleyim yardım edeyim mi diyeceğim de. Ulti ne yapıyor? Almıyor. Geliyorum. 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 Pardon. Azıcık. Tutturdum. Valla tutturdum. Gel. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Lan ikisi de kaçtı ya. Aha, kesin bana geliyorlar. Oho, dayak yedik. Minyon kestik. Şimdi no bağlaması yapıyorum size. Hacım ben üste geçeyim dedim. Sizi bırakmadınız üste geçeyim yani. Şimdi organa var. İyi kesiyorlar. Yok iyi kestiler. Kesin artık ya. Yok kesin yani, o kaçmaz ya. Oho, kestiler canım. Neyse. Allah'ım, şaşırdım nereye gideceğimi. Come on. Şöyle. Minyon kaçı var ya, minyon kesme özürlüsüyüm harbiden. Şöyle yapalım. Şöyle ve şöyle. Mükemmel minyon kesme taktiği. Tabii canım. Onu da kesemedim. Komik. Geliyorum buraya. 10 saniye ultiye. Ultiye 10 saniye. Şöyle. Hadi. Hadi. Buralar. Oho, hepsi gördük hepsi. Aha. Hayır. İlk defa bu kadar hızlı minyon veriliyor. Şey veriliyor galiba. Lan. Hadi bir tane daha. Hayır ya. Adam
20 canla mı ne free aldı yani. Ben terlemeye başladım çünkü birazdan Allah belanı versin falan demeye başlayacak bizim team. Abi oynayamıyorum işte, mid oynayamıyorum. Hı hı. Ya sen daha nereye bak bak Yüce. 130 canla nereye gidiyorsun sen? Sen bağlar tabii, daha çok bağlar rakip seni. Hı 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 hı. Ultisini hiç kullanmayacak değil mi? Hı hı. Evet, o bana fake alacakmış gibi bir kadar da elbise. Hı hı. Niye kovalamıyor? Manak. Manak mısın oğlum sen? Hoppa. Hoppa. Ne bileyim ya, kaçmaz herhalde, üstüme falan yürür diye tahmin ettim de. Kaçtı. Hoppa. Ya oğlum. Ya oğlum. Ya oğlum. Ya oğlum. Kaçmadı. Kaçamadım. Tekrardan sigara yakalım, belki kendimize geliriz. Ki arkadaşlar şöyle bir durum da var. Hemen açıklık getireyim. Bu oyunda yenilsem de, evet küfür edeyim ya aslında. Yenilsem de YouTube'a yükleyeceğim. Bakayım orada ne olacak. Mesaj geldi ya. Yarın da sürücü kursum var. Sınavım var. Bak buraya geliyor, bak bak bak. Buralarda bir yerlerde kayboldu. Ulti açık. Kafasına gömmek isterim yani ultiyi. Hop, ananın. Ah be. Keşke olmasaydı. Aşağıdan büyük ihtimal çözünürlükten dolayı göremiyorsunuz ama ne sövüyorlar ne sövüyorlar, görmeniz lazım yani. Hoppa, o şeyi iyi vurdum ben. Bir tane, oho, ey bebeğim gel. Tutamaz orayı. Tutar. Böyle tutar. O daha iyi tutar. Şöyle. Abi orada ya manam kalmadı. Abi çık çık çık, hiç gereği yok. Mana yok. Manam yok ya. Lan manam yok ya. Güzel olmuyor acaba, manam yok. Bana sıkıntım büyük. Of, adamlar çok seri eritti be. Eritecekler tabii, hepsi buradan nasıl satayım. Hoppa gel. Gel de. Gel de kesemezsin be. Oo. Hop. Onun bak nereye gitti. Abi ben suru verdim de. Vermeyenler var aramızda. Demek ki hala. Zırh çıkalım. Tristan'a geliyorum, Tristan'a. Büyü direnci çıkmamış. Hadi koş bakalım Tristan'a. Hoppa. Oh, ucundan dokundum. Çok güzel oldu.
Ulti bir boka yaradı. Harbi diyorum, ulti bir boka yaradı yani. Ultiyle ilk defa kill aldım. Bravo diyor, büyük ihtimal dalga geçiyor ama. Arkadaş elimizden gelen mi? Gelen yok, gelen yok. Biz de böylelikle manalarımızı ne yapıyoruz? Boşa harcıyoruz. 5-5-2 gidiyorum aslında böyle. Hoppa, öldüm. Çok güzel öldüm. Sen de şuna bir tane sıkaydın ya. İyi la vurdu. En azından ölmeden önce kill aldı. Kaçın abi. Abi götünüzü kurtarmak istiyorsanız kaçacaksınız. Bu kadar basit. Ya sen nereye koşturuyorsun cücük? Tek atarsan o. Bak. Şu adamların oynadığı oyun, ne bileyim, oyun öldüler. Öldüler ya. Yani elleri mahkum ya. O Voli'nin oraya gitmesi, kaçmaması ölüm demek zaten. Ana. Hoppa. Free kill alıyorum da. O nasıl onu aldı ya? Gel. Gel buraya. Hoppa, gel buraya. Oo, tutturdum. En çok da buna tutturuyorum ha. Hoppa. Çok güzel öldük. Ultiye de bastım giderek de bir boku yaramadı. Arkadaşlar midi cidden oynayamıyorum. Elim ayağım birbirine giriyor oynarken. E'yi bas, tuttur, W'yu tuttur, Q'yu tuttur, anasını satayım ya. Mid pişmanlıktır. Benim için öyle yani. Bu arada bende de galiba küçüklüğümde derken bundan 5-10 sene olmuştur. 5-10 sene önce falan hep Metin 2 oynardım falan dedim, biliyorum, farkındayım. Hep Metin 2 oynardım. Oradan dolayı hep pot almak, böyle yanıma pot almak. Alışkanlık mı oldu, ne oldu anlamadım ki. Yalnız bir şey... aldık mı bunu? Ana kim aldı onu? Anlamadım ki. Oho, bizimkiler uçurdu bildiğin. Güzel oynadılar. İşte ben de güzel oynasam onlara çok güzel uyum sağlayacağım da. Çok güzel uyum sağlayacağım ya. Şöyle şunları toplayayım bari. Bir de şunu kaçırmamak istiyorum. Çok güzel vurdum. Çok iyi vurdum. İşte, bu eleman geliyor. Abi kaçın, mis çok iyi oynuyorsun da. Niye böyle yaptın onu anlamadım ben. Ulti basayım mı? Saçma sapan ulti basayım mı? Canını sıkayım mı? Şaka sıkmayayım, o kadar da gerek yok bence. Keşke onu en baştan bassaydım ya. Belki kurtulurduk bir şans. Ana sen ne yapıyorsun? Hoppa. Şunda lan ne yaptım ben? Hadi. Ney? Ne güzel vurdu lan. Herife hayran kaldım, yemin ediyorum. Çok güzel vurdun, tebrik ederim. Full hasar çıkıyorum bu arada. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum da. Tristan da kaçtı. O adamlar çok iyi oynuyor ya. Ben olsam... Tebrik ederiz ya. Çok tebrik ederiz. Yenilmenin acı hissi böyle. O damarlarıma kadar hissediyorum. Fit mit diye açacağım bu videoyu. İzleyin, ders alın en azından. Aha, notebook böyle diye ders alın. Geliyor bendeki son.
Şaka şaka vurmayın onu. Vurmayın. Öldüm. Oo. Hadi be. Ben dokunduruyordum ama ucundan. Sebebi neydi ki? Ya yalnız iyi oynamam lazım. Arada fazla da bir fark yok. Cidden iyi oynamam lazım. İyi nasıl oynanılıyordu ya? Unuttum yemin ediyorum. İyi nasıl oynanacağını unuttum. Şunlara hasar vermem lazım onu biliyorum da. Abi. Şöyle bir de. Şöyle hasar verip. Sen bekliyorsun kardeşim bekliyorsun da. Aha. Anam. Anam. Güzel yeniliyoruz. Çok güzel yenildik. Artık vurun onu gözünü seveyim ya. Öldürün onu ne olur. Adam çok uydu bana çok uydu. Canımı çok acıttı. Zonya'mız çıkalım. Bakalım Zonya ile ne yapacağız bilmiyorum. Onu da bilmiyorum ama. Çok uyuyor ya. Ağzıma uyuyor yemin ederim ya. Aha. Oğlum bizimki TR. Ona yakalanmayacaksın aga. İşte ona yakalanmayacaksın. Ona yakalanmayacaksın da. Orada görülüyor mu? Görülmüyor. Hala görülmüyor. Niye görülmediğini ben söyleyeyim. Ananı avranım buradaymış. Bir tane tutturduk. Bir tane tutturduk. Çok iyi çok iyi çok iyi. Abi rezaletim ya. Fark anlamıyorum. Burada şey yokmuş ya lan. Hoppa kaçalım. Böyle tutturamadım kaçalım. Kaç. Şöyle yapalım. Yenilme. İşte bu be. Yenildik be. İşte bu. Böyle yenilir oğlum. Yenileceksen böyle yenileceksin. Yenileceksen böyle sonuna kadar yenileceksin işte. Oh trash kesiliyor ama kesilmedi. Oh. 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 Oh mis. Mis. Oh Çinçen Çon'da gelsin oyunu ittirsin. Oh. Mükemmel. İşte bu. Noob'luğun sonuna kadar tadını çıkartıyoruz. Oh. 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 Oh mis. Çekemedi. Çekemez. Hoppa iyi kaçtı. Koş ya şuraya koş gözünü seveyim. Çık şunu. Ya. Ya. Kaçalım. Şöyle azıcık da olsa hasar verelim. Şöyle tutuşturu bırakalım kesin öldü o ya. Abi kesin ya. Abi budur ya. Yani budur. Ne çıkıyor lan bu arada? Böyle elimde ne varsa boşa da olsa kullanıyoruz. Evet.
Evet. Come on, come on. Gelin üzerimize, gelin üzerimize. Bu neymiş ya? Yes. Çok güzel, çok güzel. Oo, adamlar şimdi baron da alıyor. Müthiş ya. Baron da alıyorlar. Müthiş tadı çıkacak şimdi. Tanklayacağız, yapacak bir şey yok. Ya bitti zaten, oyun bitti, o ayrı bir şey. Biliyor musun? Vereyim mi? Yoluna taş koydum elleri. Onlar yenmedi. Biz pes ettik. Neydi o? Onlar yenmedi. Biz istifa ettik. Arkadaşlar bu arada saat kaç oldu ya? Saat kaç oldu acaba? Saat 6. Bundan 2-2,5 saat sonra sınava gideceğim. Artık nereye kadar düştüysek. Bronz 4'üz şu an tahminim. Lan 5 mi oluyor, 4 mi oluyor? Hangisi olursa olsun aman ya. Ya bronzdayız, onu bilin de. Arkadaşlar. Evet. Oradaki şeyi de gördünüz. Tam bir low oyuncusuyum ya. Oradaki cezayı da gördünüz. 2 eşleşmem kaldı. 20 dakika, 20 dakika, 40 dakika falan bir oyun yapıyordu. Neyse, videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Size bir önerim var. Efendiliğimizi hep koruyalım. Hani bence hep korumalıyız. Yani low da olsak koruyalım. Veya çok iyi oynuyorsun. Yanındaki 2-3 kişi sırıtıyor. Küfür etmeyin ya, etmeyin yani. Yazıktır, günahtır. Şimdi diyeceksiniz ki küfür etmekten başka bir şey ne yapalım? Report edin. Yani en mantıklısı report. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Bu büyük ihtimal ikinci değiş diye tahmin ediyorum. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü bana izleyici sayısı arttıkça ve abone sayısı arttıkça böyle video çekme iştahı çok daha fazla geliyor. Videoların toplamı 10-15 video olduğunda böyle güzel anlar anlamında montaj yapacağım. Yani yapmaya çalışacağım. Herkese iyi oyunlar LoL oyuncuları.